Ami khan aji tu hoile tu no spare tire. Ami khan scooty khan te hoile bi tire tu hoile tu spare tire nathaka ami khan jani bole pari ase ajikali gari khan. Etu nishina ami khan laga YouTuber khan laga life hoile bi spare tire nathaka nishina ami khan alop dikhi bole pari ase. Etu karne moi alop yate kotha kobole mon ase. Bishi din bi gap hoi kena ahi ase apni khan logote log napai kene. Spare tire nathaka nishina ami khan YouTuber khan tu hoile tu ami khan ketiaba gao thik nahoile tu hoile tu bishi din bi gap bi hoi jai. Etu karne no spare tire enika ami ekta moi laga mon te bhabna aha nimite moi alop etu share kuri ase. Ami bi enika gao bi enika thik nohoi kene alop din tu enika hei bukar enika alop mila mili gao te enika bemar simar hoi kene apni khan la age te ahi bole napare kene thakishe, spare nathaka nimite na. Hoile bi etia tu spare tu nai, hoile bi kuntu tire bia hoise etu tu hoile tu Isor morom kuri kene Isor laga morom laga tai puncture banai dia nishina. Etia bhal hostu ekta hoa pra moi aro bishi din gap hoa nimite apni khan ke hoile bi enika alop time enika gap hoa la matlab tu janai dibole mon ase. Kile moi apni khan la age te eku labh profit ani dibole para manu bi nohoi. Hoile bi apni khan la morom support khan dikhi kene kiman bi khushi na. Etu karne moi aji alop time hoile bi ami gao thik nohoi na thakishe, hoile bi Isor morom pra bhal hoishe. Hoile bi ajikali enika bemar simar bi bishi na. Hoile bi ami khan hoshiar kurina thakibo lage aro gao hoile bi. Etu karne alop bhal hoi kene apni khan logote log pabole ahi ase. Spare tire tu nai, hoile bi kuntu puncture ase, etu tu Isor morom pra bhal hoishe, age te koa nishina na. Enika kuri kene apni khan logote alop kotha kurina jabole mon ase. To etia moi laga ghor osor te tu hoile tu moi poila bi apni khan ke dikhai di thaki ase, enika pani kheti ase, ephale tu hoile tu etia alop etu khan sabi crack crack hoi kene etia pani khan bi eman nahi kene aro block hoi jaise de, naha hoi jaise aro ephale khan tu hoile tu pani tu hoile tu alop solop tu ahi ase. Rebond tu kuri dise hoile bi ephale side khan te alop enika crack crack enika tin bi ekdom alag alag hoi kene ahi ase. Sabi moi la ghor osor te enika kheti khan tu enika ase. Jalukie town tu ephale ase. Aro ami khan la gari tu hoile tu yate enika ahi kene he yate rakhi ase. Kile koile ami khan ephale side te moi ami khan la ghor tu hoile tu sobse bhal wala etu ase de ami khan la ghor. To ephale kuri kene gari rasta tu hoile tu yate pra enika kuri kene ahi kene yate pra enika gusi kene enika jai. Moi poila laga video te bi apni khan ke dikhai di thakishe. To yate alop gusi bole sand gravel khan philai kene narakha pra slip hoa pra yate he gari khan tu hoile tu yate he rakhi dia ase. Aro bishi bhag tu hoile tu nodi dangor hoile tu ephale rakhi kene enika he rakhi di kene ghor te ahi jai. Etu par laga bemar tu hoile tu ami khan logote bishi ekta bishi dukh dia laga ekta thakishe de. Ekdom etia bi moi laga ghao tu hoile tu pusna ekta na enika ulai kene ahi jai aro ekdom temperature uthia nishina hoile bi Isor morom pra aji tu hoile tu halka hoa pra log kuribo lagibo. Kile koile apni khan laga morom etu khan support khan dikhi kene moi apni khan logote bi bhal time te he log kuribo, bia time te bi kinika ase etu bi apni khan ke jani bole nadibo, enika hoile bi ekta mon naponja thakishe. Etu karne moi aji tu hoile tu apni khan logote puncture tu bonai loishe, enika kuri kene apni khan ke log kuri ase de. Kashi tu etia bi hara nai. Etia kunba tu hoile tu moi kashi kura time te apni khan la gola te bi kuchili bi hobo pare de. Etu ami khan psychology bishi deep phale bhabna na lobo. Ami khan bhal hostu thakibo lage, ena koine ami khan log pabo lage ase. Etia moi yate moi laga bhai, tai etu dunia te nathaka hoi jaise. Tai laga ekbar, tai laga ghor bi alop sabo aro tai ke loka laga etu jaga moi apni khan ke alop dikhai dibo de. Etu moi laga bhai tai etu dunia te nathaka hoi jaise. Hoile bi tai laga chokra khan thaki kene etu ghor tu enika he rukhi thaki ase. Etu amar brother tai, tai laga mati bari tu enika dangor ase, hoile bi tai etu dunia te nathaka hoi jaise, tai laga ghor tu ase aro tai ke etu jaga te he rukha laga ase. Moi tai laga last journey laga tu hoile tu pura update di kene thakise. Yate olop bohi kene kotha kobole mon ase. Koa nishina ami khan laga jiwan tu hoile tu Isor laga hath te ase. Ami khan kunba age, kunba piche jabole laga dunia ase. Etu para moi laga bhai logote, oi, moi bi tai laga jaga te ahi kene bohi kene enika bi bohi bole bi time napa, enika bi thaki hoile bi aji tu hoile ekta mon te amar laga bhai ke bi yad kuri kene etia olop bohi bole mon ase. Etu nishina ami khan yate moi ami laga bhai laga cemetery te bohi kene moi kotha kobole mon thaka tu hoile tu ami khan ekta, ami khan laga jiwan tu spare nathaka ami khan. Ami khan hoi kunba tu hoile tu mori bole laga time ekta ami khan laga jiwan te punji ja nimite mori ase. Kunba tu hoile tu ami khan laga careless pra bi ami khan laga dunia, etu sundur dunia tu hoile tu Isor pra apni ke pathai dise hoile bi apni moi duijun careless pra jai ja bi thake. Etu hoile tu yate bi ami khan jani bole pari ase, spare tire nathaka na ami khan laga jiwan te. Etu karne ami khan bhal hostu thaka time te hoi, kunba age kunba piche tu jabo, Isor hi lobole ase, kintu ami khan bishi bhag tu hoile tu ami khan hoshiar kuri kene, khushi hoi kene ami khan dunia te thaki bole laga ekta. Ami khan morishe koile, etia amar laga bhai bishi bhal manu ase tai. Ami tu bia ekjon ase, hoile bi tai ekta manu ke bi kotha koile bi jane, tai sob te bi ekta. Hoile bi ami khan dunia te ki kuribo, age piche hoa nimite etu dunia te nathakile bi tai laga bhal kam tu ami laga suku te aro moi laga mon bithor te hodai thake. Etu karne ami khan dunia te olop time somoi thaka somoi te ami khan sob manu ke para tak tu mili bole kuri bole bishi dorkar ase de. Aro ami khan kiman din thakibo, ami khan ejon ejon ke bi galti dikhile bi maaf di kene ami khan thaki bole laga bishi ekta dorkar bhabna kure ami laga jiwan te. Apni laga kheti bari etia dangor dangor etia moi laga piche te dikhi ase, kheti bari bi thaki ase. Hoile bi ami khan morishe koile etia ami khan olop te he ami khan laga gaon tu logai dibole ase, ami khan laga jaga tu olop hi ase. Hoile bi ami khan bishi manu tu hoile tu nijor laga din tu hoile tu najani kene iphale bi jhagara kuribo, iphale bi jhagara kuribo, enika dunia te bi thaka bi bishi ase. Hoile bi achanak jai jaise koile ami khan dunia dhun sompoti tu hoile tu ghor building dangor dangor nohoile bi apun laga gari ekdom bhal bhal dam thakile bi ami khan etu khan tu sob chari kene jabole ase de. Etu karne ami khan laga jiwan tu hoile tu ekta spare tire bi nai. Khotom hoile tu khotom hoise. Enika laga ami khan laga gaon tu ekta ase. Hoile bi ki ekta spare tire ekta ase koise koile tu ami khan Isor laga morom jani kene thakile accident hoa laga pra bi apni ke bachai dibo. Aro bemar ekdom apni logote oxygen lagai kene ekdom dikdar hoi kene thakia laga jiwan bi apni moi logote bemar semar bi log pabo pare aro bi bachai dibo. Olop time somoi tu hoile tu aro ami khan ke dunia te khushi pra thaki bole dibole ase. Etu karne ami khan etu dunia te para tak tu khushi kuri kene mili kene thakile aro bishi bhal. Etu spare tire laga kotha koi kene moi etu bi amar laga bhai laga cemetery te bi ahi kene bi koi ase. Ami khan laga jiwan tu enika hi jabole hoa nimite etu bi moi olop ponchai ase de. Aya, khashi tu hoile tu narokhi de. Ami khan la ghor tu hoile tu etu building laga ghor niche tu etu tina olop dikha tu ase de, ami khan la ghor. Moi la ghor osor te bi etia tu hoile tu ghor khan bi bhal bhal enika building banai kene ahi jaise de. Etia sam bi hoi jaise etia tu hoile tu. Etia 6 baji hobole 10 minute, 5:50 minutes nishina hoi jaise. Hoile bi summer hoa pra etia bi din tu enika ase. Etu jaga te ghor osor khan te kenika ekta sundur ase, etu bi olop dikhai dibole mon hoi kene moi apni khan ke olop, aro moi bi kenika thaki ase, sordi bukhar thaka tu olop halka bi hoi ase. Etia koa nishina etu hi moi olop enika pani kheti kura la time te tu olop diktar bi hoi jai, hoile bi sabole bishi sundur, bishi moza. Ami khan enika hei thaki ase, etu bi moi apni khan ke dikhai dia laga thakise. To etia tu moi khan la ghor bi punchi jai ase. Etu jaga te olop sand gravel khan nadia pra olop jabole diktar. Etu pra gari khan tu hoile tu niche te rakhi ase. Yate enika. To thik ase, kiman jon first to last tak ami khan vlogging kotha kura sob milai kene kuri kene ja huni dise, sai dise, sob manu ke thank you. Next video te bhal thakina aro log kuribo dei.